Toure i'r llawr, dim trosedd, y bel yn cael ei chwarae ymlaen gan Hughes. John Owen, cyfle gwych fan hyn. Owen i Llandudno, mae'n taro'r postyn. Mor anlwcus. John Owen, cyfle eiraidd i roi Llandudno ar y blaen. Cic rydd i Llandudno. I mewn, a hi y peniad lawr gan Pearson, a maen nhw'n heiddiannol ar y blaen. Mike Pearson, i'r ymwelwyr i ail gol o'r tymor. Neb yn agos at Pearson. Mae Llandudno yn heiddiannol ar y blaen. Hugh a Toure. Hugh wedi parhau a'i rediad. I mewn am McLagan. Ac am yr eilwaith. Mae'n gico Smotyn. McLagan yn mynd i'r llawr. Mi oedd yna drosedd ar y blaenwr. Dyw Llandudno ddim yn cytuno. A cerdyn melyn i Mike Pearson yn syth. McLagan yn erbyn Sean Pearson. McLagan ar ei drod dde. Pearson un ffordd, y bel y ffordd arall. 5 gol y tymor i Cain McLagan. Mae'r dathliadau'n dechrau. Mae'r Barri'n gyfartal. Cottrell. Chydig welwn ni o Cottrell yn yr hanner cynta. Mae'n cael ei bas at Hugh. Hugh mewn i'r cwrt Cosby. Croesi bel yn gwyro. Ac yna ar y foli! Gwych! Gol o'r safon ucha. Ond yr oswch funud, nag yw wir. A mae yna drafodaeth fawr fan hyn. Ac mae wedi cael ei wrthod. Gol wirthiol gan y Barri. Ond bydd hi ddim yn gol oherwydd mi oedd yna gam sefyll yn y cwrt bach. Smith a Toby Jones. Jones cael ei gael lawr gan Patton. Patton yn ei dwyni a'r bas ymlaen yn berffaith i lwybr McLagan. Ac mae yna gic rydd yn cael ei dyfarnu. Ac mae yna gerdyn i Mike Pearson. Pearson, yr arwr yn yr hanner cynta, yn rhoi Llandudno ar y blaen, ond ail gerdyn melyn i Mike Pearson a Llandudno lawr i 10-1. Patton. Chwilio am patrwm, dyma Toure! Toure! Yn rhoi y Barri ar y blaen. Y bas i mewn at i dradau, mi oedd e'n gryfach na'r gwrthwynebwyr. A Mamadou Toure, a'i bedwaredd gol y tymor, sy'n rhoi'r Barri ar y blaen. And when you look at that winner from Mamadou Toure, he really has brought a lot to your team since joining. Yeah, I think that's fair. You know, a young lad. You know, I said to you before, it's a great league for a young lad to come and play his trade in. You know, he's up against good players week in, week out. And, you know, you can see his game evolving before our eyes. So, yeah, delighted. But, you know, it's a really good team goal as well. You know, it's difficult to penetrate teams in that type of area. So to finish with that and be that the winning goal is naturally very pleasing. Ia, ar un hen stori di bob wsos di mynd, ond o'n i'n meddwl bod ni'n gret ydi ma. O'n i'n meddwl bod yr attitude, o'n i'n meddwl ffordd ar ni ddechrau'r gêm, o'n i'n meddwl bod ni'n ffantastig ar adega. Dwi wedi bod reit critical o'r hogia dros yr wsnosa dwytha, ond ges i reaction da heddiw ma. Hyd yn oed pan nathon ni lawr i 10-1, o'n i'n meddwl bod ni wedi rhoi go iddi. Ond mae'r penalty di lladd ni, really. Dwi'n mynd am cwestiynu referees, ond mae hwnna'n ail waith yn olynol am wedi rhoi penalty yn erbyn ni. I fi, dydy ddim yn penalty. Dwi'n meddwl bod Mike Pearson di mynd lawr i blocio'r cross, a wedyn McLagan yn glefa, really, di wneud contact efo fo, a di mynd i fyny fel gymnast a di prynu'r penalty. Ond ia, dwi'n mynd gwybod efo'r referee yma, os di'r lefel rhy uwch neu os di'r lefel rhy, dwi'n mynd siŵr, ond consistency, da ni'n gofyn amdan, ac ia, i'r ddau dim, dim just ni, i'r ddau dim, ac os oes asesiad di cael ei wneud dan o, dwi'n siŵr bod o'n asesiad drwg. And it does set up a real mouth-watering clash next week against Connors Quay. How are you going to prepare for the big game? I'll prepare like we do for every game, you know. Definitely a game to look forward to. We go into 2 tough games now, so you know, it's great for us to have those opportunities. But listen, Connors Quay, good side, well organised, you know. We know what they're about, and they'll know what we're about. So both teams will no doubt prepare well, but it's a great opportunity for us to go there and maybe get something. Unrhyw gwynion am y cerdyn coch i Mike Pearson? Oes lot o gwynion, really, achos os nad i'r referee ddim yn roed y penalty a roed yr cerdyn melyn cynta, diolch yn cael cerdyn coch am yr ail dacl. Mae'r ail dacl yn yellow card, ond di'r cynta ddim. Mae o di mynd i blocio'r, diolch di mynd i ffowlio, McLagan, mae di mynd i blocio'r cross.
Ond ia, dyna sy'n mynd yn erbyn ni ar y funud. Mae bob dim yn erbyn ni ar y funud, ond mae rhaid ni rwlio'n sleeves fyny a cael fwy o gols fatha da ni wedi gwneud heddiw yma.